Bueno, aquí veis el resultado final. El tornillo pasa directamente desde la base. He reciclado un muelle de lo que era un grifo de un extintor. De esa manera el peo funciona como de fábrica, vamos, es tremendo, se queda muy bien. Solamente tener un poquito de paciencia y de ingenio. Es mucho más laborioso el desmontar y volver a montar que lo que es la reparación en sí. Se ha quedado francamente bien y ahorrándome un dinero. Gracias por ver.